Nabonchauvin nilhah pha, damna phat pha eipeh na Pakai Pathen, amasapen in thangvahna pe ute. Thil jouse hi a simple pen a kipan ahi. Abailam pen a thil jouse kipan ahi. Doctor ho koma iche teng le, amasapen a iton u. Bu nane nam, jan le imut thei nam, nale nilhah i ho ko he nam. Inatna mong mong chu thungvah lou masa. Ibu neh neh lou, imut thei, imut thei lou. Imit ave uvin, ilei ave uvin. Chulou teng, ama hi tabang e ti khat chu anei thei. Ikam a iti kisei le jongle, idonbutna ho sanga thupi jo chu ilei ading, chuteng le imit a dona mu lou chu. Chupa hi tabang ahi ti chu, chutah ahi ti. Christian te jong hi, ipi sei u hitin, akilom lom in hinkho iti man jong le, Pathen cha dihtah ihi hilou chu ipi a kihe ti, ngailutna inei thei uva. Houin hapi tah a kaiman a chu Pathen cha ihi lou na. Garage a khu gari tollut man a, garage a khu ilut jing kei man a car kisuh lou. Hilou ham? Gari nei ho chu mi het diu. Chulai jong smart garage khat aum tan. Hiche khun niseh in che jongle chu car kisuh lou. Ajeh chu car nei hilou. Houin a hin niseh in hung jongle chun Pathen, ngailut Pathen chu nanei lou va. Nasunga ama ngailutna chu chen lou va, Pathen cha nahi thei lou. Thil jouse abailam pen a kipan na. Neo lai a chun rhymes ana kisim in, early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Hiche chu neo lai ve kha. A simple pen. Tuni chan geiya hi ajou lou tamtah kium nalai. Lekha isim pat a, isim masat pen rhymes. Tuni geiya hi kijui lou lai. Jing thou lhom a thou. Jan matah a imu ichol lou lhom a thou. Achuti le, aching adam thei kiti chu lhom kiti le na. Hiche chu amasa in Christian te, abai pen a igel ho, inahsan lou ho, kisoh pen ho, lhagao hinkho a thupi pen. Bible kicheh tah in simdoh pi tauvin, tun tahsan, kinep ngailut, hicheng thum hi um jing ahi. Hicheng lah a ngailut athupi pen e. Tahsanna jong athupi e. Kinepna jong athupi e. Ahin, hiche teni sanga thupi jong ngailut. Tuchung Good Friday a chun kalunga kagel in, iti dan a ngailut hi banga thupi ham ti. Thupi kati bol hi kagel, kagel in ahile, kagel toh khat chu ngailut athupina jeh hi Pathen ngailut ahi. Na. Anina chu ngailut athupina jeh hi ipi ham iti ahile, hiche ngailutna hi Pathen a kona ahi. Mihem in tunia ingailut kiti hi kibol thu thei lou. Pathen a kona imu diu ngai hi ngailutna kiti. Pathen in vannoi angailut jeh a ichan geiya pan ahin la. Hiche kalungthim a apen hung kila. Eden hon ahin Adam le Eve Pathen thu ana ngai tapon. Hijeh chun Eden hon a kon in dalmang in. Ahile Eden hon a kona dalmang a um a pat ahin Pathen in amo vet. Asemsa mihem chu Ase abol a, chonsetna lhahlhung phat a chun Pathen in, tuvang kei kihetmosah tang kati. Mihem hi aphapoi, kei dia achonpoi ati hih ve na. Adaldoh nikho a pat a chu Pathen in, itih tah le hiche mihem hi, kalim kamel a kasem mihem hi, ama toh kei kakinunggui joh kit ding ham ti pa toh u hi ana pat pai ji. Hiti chun Pathen in program ahin sem in, plan ahin sem in ahile, Abraham chunga hin phondohna ahin nei tai. Abraham, Genesis bung 12 a chun Abraham toh ama sei in, Abraham, na insung, na gam leiset dalhan lang, keiman kateppi na gam khu jon tan. Abraham in, hoilang hitam Pathen eiteppi nati chu agel e. Ahet kha jong hilou, achena kha jong hilou. Pathen kateppi na gam a chun che tan, tin. Tahsanna jal a Abraham kipatna ache. Hichea chun Pathen in kitepna neipi in, Abraham, gam kape ding nahi, tin. Anina, nasonna pa chunga ahsi jat ding nahi. Athumna, nang jeh a vannoi mitin hi phatthei kamu ding ahi. Abraham hin tahsan lal kha inte tia Pathen in Genesis bung 15 na a chu practical tah a hiche covenant chu kitepna chu ahin toh. Covenant kiti kitepna hi, kitepna maimai hipon. Gan kithat ding khat ti hi chu covenant na, aki-at ti. Gan thisan a kitepna sempi dingin Genesis bung 15 na chun Abraham chu. Hichea hin Abraham koma Pathen in, bong la khat hin kai jin lang, kakitepna ho natahsan lou ahile practical tah a ibol ding. Bong la khat hin kai jin. Kel la khat hin kai jin, kelchan hin kai jin. Vakhu khat, vapal khat. Abraham in jong hiche ho chu ahin kai jin, ahung tai. Pakai Pathen in hapsa. Akim a hin tan bang hapna sa hap. Tan bang. Hapsa ding ati, vacha teni vang hin hapsa ngai poi. Gancha ho sung a hapsa. Ahapsa ding, hiti na pai poi. Alai hi chena ding aum. Hiche alai a hi Pathen toh Abraham hi kitepna sem. Hiche hi Semitic mi ho, Israel gam a mi ho kitep dan. Amahon kitepna nei teng uva ahile, akitep ding teni, party teni hung khom ding, gancha tha ding, alai a hi kitepna chu anei. Iham tia hiche kitepna jui dih a um ahile, jui lhung a um ahile phatthei nachang ding. Ajui lhung lou, asukeh penpen vang, hiche lai a gancha bang bang a kibol ding ahi. Eiho chonna toh kilou in na. Tehse ho toh kilou in ahi. Ipi dinga, mi akichen teng le, sahap kisah ham le, tina hetlou pu chu. Pute ho tamtah toh, koiman asei teng. Kichen teng le, ta chu sahap kisah. Bible a kona kamudoh hi, Israel te hin kitepna nei teng le sahap asah ding hi. Eiho chena toh hung kinai ham ti pa na. Akichen nu, akichen pa, party ni, hiche teni hi, kichen ho tah ding jeh a. Kitepna ahi, sahap asah ding. Abraham in sahap asah ding apoi tan ahile, nisa hung lhung lam ahin. Amui jen jun tan Pathen in ahin thim in, ana eimun khu ahet tapoi. Hichea chun ana eimu mil tan, a imut mil kah ahin, Pakai Pathen ahung in, bel sunga konin mei toh meikhu in ahung in, hiche sahap kikah a aleng leng le, kitepna chu achang in aum tan. Hichea hin Abraham toh Pathen kitep ding chu, Pathen in Abraham a imut milsah in, Abraham jao louvin Pathen ama le ama akitem tan ahi chu. Ipi ham tile ngai. Ajeh chu Abraham toh kitep ta hen lang hile, akitepna lhon hi Abraham in nikhat teng asuhkeh ding ahin. Asuhkeh a le achunga gotna kipe ding chu Pathen mong mong ta. Abraham in ajo lou. Kachangin kitep ing kating, phattheina jouse vang Abraham chang hen. Iham ti Abraham in asuhkhel ahile, Abraham ma pat achilhah ho in asuhkhel uva ahile, gotna kei chu mo. Na, hichan geiya chu Pathen in mihemte huhhing ichan na diuva hi, toh u ding atoh. Hichea kitepna kisem ho hi, jolcha kitepna sem teng le, jolcha hi acha jong hi, gam jong kipe teng na. Hiti chun ahin, hiche lai hin Abraham toh Pathen kitepna pa hi ahi. Adih tah chu party nia kitep ding chu Abraham in imut in pha chu Pathen ama le ama kitep tan. Hinla hichea chu a condition chu hiche lai Israel te kitepna bang banga chu a condition ho chu aboncha chu ajui tou tou ding a hung ahi. Pathen in Abraham ana tep tan ahi. Achutile eini hi covenant nei hitai. Eini hi kitepna agreement nei hitan. Jolcha hitai ti chu. Achuti ahile jolcha ho chu acha kipetu hilou ham, nachapa neipe tan ati chu. Pathen in Abraham koma chu achapa chu demand abol bol lou. Jolcha ho kitepna chu kei cha chu kajolpa cha ati chu. Kajolpa cha kei cha. Tun nangin chapa khat anei, nachapa chu neipe tan. Aha, he jing e jongle, Pathen pipa Abraham chu achapa hi. Pathen koma pe dingin Moriah lhang a pe tan. Moriah mol chu ahi. Maicham chunga lutsah in, sulli deu ko tan ahi. Pathen in akhut ahi sul. Pathen ngailutna jal a acha gei pe thei dinga um pa hi Pathen kipa ahi. Hinla Isaac chu ahipoi, hiche laiya Pathen in adei chu na. Pathen in adei chu Isaac ahipon, Abraham tahsanna pa chu adei ahin, hiche bana Isaac chun alim atho ahi. Hiche alim atho pa chu tuni nikho geiya eiho imu uva ihet thei diuva hi, na chu ana to. Isaac khel a chun, kella khat Pathen in apen, hiche chu athat tan. Ahile, hichea Pathen toh Abraham kitepna pa hi, itia kisubulhit ham, itia hi. Pakai Jesu Christa kisubulhit. Pakai Jesu Christa kisubulhit na. Abraham koma hin akitep in, akitep jouva chun Pathen Mosi toh kitepna asem. Mosi toh kitepna pa hi, hiche jong hi thisan a kitepna ahin. Hinla, hiche kitepna hi revealing covenant. Akisel pol tohna covenant. Abraham toh kitepna hi ahile, Pathen in mihem angailut jeh a huhdoh ding gimpa toh ana vetsah ahin. Mosi toh kitepna pa hi ahile, mihem nangho le nangho toh huhdoh jou ding nahipouve. Nachonsetnau hi imang thei ding nahipouve, ti pa huhchilna dinga kitepna ahi. Hijeh chun dan ana pen Pathen in Mosi chu, dan in mi nan jui tan ahile, ajui kim. Mihem in dan ajui kim ding chu ahithei tapoi. Ihamtin mi khat toh hin dan chu jui kim tahen lang hijongle, kiletsahna dimset ahitai. Chonphat hita chu na. Kiletsahna dimset. Ajui jou lou ho anoise. Chuchu ahile Pathen anga thil. Hijeh chun Pathen in hiche dan hi ana pen, phetvet tabanga ana pe. Dan in nan jui diu, mihem nahiuvin najui chan uva najui kim lou diu. Chuteng le nachonsetna cha kona hung kilang doh cheh, hung kilang doh cheh. Huhhingpu khat angaichai ti namu diu. Mosi khang ahung kichai tan, sopite ho. Pakai Jesu Christa khang ahi. Pakai in John Luka gel doh. Kalchuh Kut in John bol lou a khun. Khon li adon na. Khon li adon. Jan a neo a hi angaina ahi, insunga hi. Khon li kidon ji. Amasapen khon chu kisuhthengna khon. Ipi kisuhthengna khon ham itile, Egypt mite chu chidang namdang atheng lou ahitai. Atheng lou ho a kona chu Pathen chate ho chu puidoh a um ding. Cheng hen lou ding. Sanctification. Suhthengna. Anina chun, anina khon ana don u chu Pakai Jesu kasei ding ho. Ipi khon ham itile, cup of deliverance. Huhhingna. Pathen in asohchanna uva kona ahin. Pathen in gamna hise 10 jen alansah a, hiche a kona chu ahi. Athumna chu ipi khon ham itile cup of redemption. Phatdamna khon. Tua eihon Pakai an jona isim u hi, detail tah in kijih pon. Pakai Jesu kasei ding hon adon hi athumna khon pa. Cup of redemption. Na, phatdamna. Pathen in achohdoh chu Israel te. Egypt gam a kona chu, kei hi apu dihtah chu kahin, Pharaoh hi apu tahtah ahipoi. Apu dihtah kahi jeh a kei kanuchan kit ding ahitai, ati na, ati chu. Hiche chu redemption. Hiche khon chu ana don u ahi, seijute Pakai Jesu Christa. Adon kon uva hin, athumna pa chu hiche chu. Adon kon uva chu ipi bol uvem iti ahile, achonna uva hi, khao khat aumin, sakhao khat aumin, tusk akiti, mo khao. Hiche sakhao chu den thum anei. Changlhah thum ahe u. Changlhah thum ahe uvin, insunga alamkai penpen in, den thum a alaipa hi alah doh a, ahebal. Ahebal teng le changlhah kiti chu ihebal le, akim a 50-50 a kihebal thei lou. Alen jep aneo jep. Alen jo pa hi, pon chom khat a hi asung a, asel ji. Aneo jo pa hi kihom uva, hiche a cup of redemption, phatdamna khon toh hi, hiche toh chu adon ji. Ahile, akin kichai teng le chun insunga chapang ho hi ahile, jeh uva hoiya kisel ham changlhah len pa chu ti, aga hol ji na. Ahin hol doh teng le, o, hiche hin aum tai. Ijo a changlhah aneo, aneo pau chu Egypt gam a, agenthei lai uva aneo vetsah ahi jeh. Aga hol doh pau chu ipi ham iti ahile, hichan gei chu nakigenthei jongle, eiho dinga akisel ding phattheina len doh nalai je ti. Changlhah thum lah a alaipa lah uva ana hebal ji, ipi ham ana hebal ji. Hinla Pakai Jesu Christa, hiche katahsa ahi. Jesu Christa toh genthei mipa vetsahna chu ahi chu. Athumna khon chu adon chai teng, adon chai uva hin, seijute toh Pakai Jesu Christa hung doh tauvin, Olive mol jon in ahung uvin la asa uvin na. Hiche a khu khalah mana la asa u hilou ding chu. Chonna a Hallel kiti la mai chu. Hiche a khon athumna adon chai teng le la kisa ji chu Psalm 113 a pat Psalm 118 asa ji. Anina khon ipi ham iti ahile, cup of praise, ahilou le cup of acceptance. Santhemna khon. Ahilou ahile, thangvahna khon. Kalchuh Kut an neh achaina hijeh a thangvahna ana nei u. Pakai, nacha kahi, nang ka Pathen nahi. Nadeidei kabol ding, naseisei kajui ding ahitai, kati lhahna khon. Hiche chu Pakai Jesu kasei chu ham pa kana don na. Hoilai a kidon ham itile Jesu Christa Calvary Cross a. Cross chunga chu kidon. Gethsemane hon a taova chu Pakai, hiche khon hi kei a kon lamang tan, iti khon hi. Alina khon. Alina khon pa hi, anche kha toh kibol. Hijeh chun tui mo. Ahi chu chu iti tui in tui mo jongle adon lhah chu hah hile toh. Hinna sopite ho, kalchul khuda, pu le pa khang a pat na ahin chepi pa guilhunna chu Pakai Jesu Christa chu ahi. Hichea anche kha adon pau. Ama ipi hin chonsetna jouse apoh ding pa na. Ama chunga abona kingap lhah pa chu hichu chu hichu. Angapchan ding chu. Ahin Pakai, nang thu thu hi. Hijeh chun Calvary Cross chun juthu donsah. Akichai ta. Ana tohchai. Kalchul khut achesa, Egypt a kona Pathen in ahuhdoh nau. Geldohna ana man man pau chu. Ahung lhung ding Pakai Jesu Christa fulfill ahina pa. Hetlouva ana chepi pi pau Pakai Jesu. Hiche hi, hiche vetsahna hi ahi ti pa chu. Ama guilhunna pa hi. Ahile, ipi ti seidoh ham tile sopite. Pathen in mihemte angailut jeh a, mihemte chonsetna lhah a pat na, khangbul a kipat a ngailutna jeh a, huhhing ichan diu lampi ahin gon pa chu na. Hichan gei a ingailut Pathen. Achapa changkhat seh Calvary Cross a ahin tohdoh pa chu Pathen. Ahile hichan gei a chu Pathen in eingailut uva achapa chu ahin tohdoh tai. Eiho ding gelna chu hichan gei a plan ahin sem a. Hichan gei a igenthei hahsatna ho jouse palgal kai a. Achapa hin galjona anei thei a. Eiho khel a, eiho thoh ding athoh a. Eiho galjo ding pa chu aman eitohdoh pi tauva. Tunia hi nang le kei chu ipi bol ding ham itile. Ama ingailut ding ibat. Tuni hin Pathen toh kimaito ding hitale chu ipi nadong? Pathen in ipi nahin dong? Nang Bible degree ijat nanei em ti eidong lou chu. Natahsan uva. Nang houbung a lamkai kum ijat nana pan em, nute lamkai, pate lamkai kum ijat nana pan em ti Pathen in dong hite. Na in itobang ham? Eidong lou ti ve na. Pathen in eidong lou. Nei ngai lou na. Peter jong chu chotoh a chu asei te. Nei ngailut hinam? Pathen hin eiho a kona ngailutna hi amo thum thum hilou pi chu. Bible a namu hile, Khanglui thusim a namu hile, ken hichan geiya nangho kangailut tah ahile, nei ngailut hinam? Na, nangho dinga hichan geiya pan kala ahile, nangho nei ngailut hinam? Gel u hite sopite ho, ichan a Pathen in eingailut. Christian atamjo hin Pathen thu jong ja ding chan ija chai tauve. Bible thu helou jong kium talou. Asei them lou jong um talou. Angai khoh teng le ajui lou ding. Na. Inlhangpa ichunga hung lunghan teng le hiche chu chu Pathen thu manchah ding pha. Na. Khat in einoise, noise tah kichihna inei teng le hiche chu chu Pathen thu man ding pha. Itile iman ding ham ja. Aman ding phat teng le kiman ding. Jala kija ja jeng. Pathen thusei khat in asei. Pathen thu iha ngai tah dan dan hi. Itahsa u iti khat ham ti hi kive thei nang le. Ipil seh seh u khang inte ti chu na. Adang khang le ipil seh seh u khang. Ihet mong mong hi sopite ho Pathen. Adeh deh Christian Church te hin Pathen thu ihet mong mong. Hinla hetna in akidoi poi. Pathen ngailut. Pakai, ka ngailut be cheh na ding, nei kihoupi. Eiho tao le, sum ka ngai cheh e nei ti Pakai. In hoitah khat ka dei e nei ti. Ka insah te ka phah nom e. Ti ho ngen na. Tu sangin ka dam nom e. Ka lo tamsah jeng. Ka chanu service mu e. Pathen pa jong hi lungdong mo. Pakai, nei ngailut hi ka Pathen pa. Ka ngailut be mo na. I want to love you more. Ti Pathen ka ngailut. Nungah khat le gollhang khat akidei e. Nungah nu hi mol chunga hung cheng e chu. Pasal pan, tuni vang go chu behseh che dan e ati kha. Tuni go chu in toh ding sese kihai kiche hen ati chu. Na, ka hona ka toh ding ho, tuni go chu toh dan kati, mol chunga na cheng e ati. Ngailutna chan na. Hoilai a um jongle, i lungset nu, i lungset pa muna dinga chu, lampi kiti. Pathen i ngailut tahtah uva ahile, ama toh i bol tei tei. Soma khat hin toh in tia penpen ngailou pi. Chulai hi demand bolna ding mu hilou. Pathen i ngailut teng le, ape tam chun, anung tam ding. Na, ape lhom chu phatthei jong chang lhom ding chu Bible a chu. Hiche thu a hi, atam tu, tam chan ding, alhom tu, lhom chan ding. Ve jong leu chun het ding diu. Phatecha Pathen a dinga kiphal te toh kiphal lou te chu. Natna jong bailamtah soma khat kilou te toh jong. Ana ve toh. Hoitah a Pathen a dinga kiphal a. Genthei cheh a kiphal a. Pathen a dinga phatna te chu. Pathen in donlou a pon. Ei ngailu pau Pathen chu i phatthei na diu ahi. Calvary Cross a chu toh ding chan a toh chai a. Ready a toh na. Tunia hi angailu ho bou chan. Ama ngailu ho bou chan. Hi chu. Ahile Bible chu ve le. Tun tahsan kinep ngailut hicheng thum hi um jing ahin, hicheng lah ngailut thupi pen. Ngailut thu hi agil dan dan hin mihem sei jou chi ahi toh su. Pathen mi ngailutna hi, chuteng le Pathen a kona mihem ten ngailutna inei pau hi, agil dan hi hilchil jou chi ahi. Pasal khat in pahcha hoina hi ahilchen poi, pahcha nei a chun pahcha chu apah khat hi ansi kha e, chuchu anchoi ahilchen poi na. Hithei na. Pahcha kiti chu aphunga hin teng le hoi pen na chu. Isi lha ta in choi le. Ahoi pen chu hilou ahitai. Ahina banga chu ahoi le ti chu ti le ti. Tabang chu. Ngailut thu isei chana hi kisei poi. Pathen ngailut te chun anei a, ahinna apohdoh teng hi chu hoi. Seitoh thei thei. Hinla hiche lai a hin imu uvin. Thil thum apeh lai hin ngailut achungnung pen e ti ipi jeh ham. Tahsan jong athupi, Christian te dingin. Kinepna jong athupi, hinla ngailut athupi pen e, ajeh chu ngailut kiti chu Pathen. Pathen sanga thupi ipi um ham ti na. Pathen athupi pen. Ngailut kiti chu Pathen a kona hung ahi, hijeh a chu thupi pen. Tahsan le kinepna kiti hi apengthah lou lai hon angaichat. Tahsanna chu apengthah lou lai hon angaichat ahin, kinepna jong chu apengthah lou lai hon angaichat. Jesu Christa tahsan a, tonsot a dinga kinepna nei ho dinga chu ngailut hi hung thupi. Apengthah louvin ngailut thu sei thei lou, ngailut hi anei thei lou. Hijeh a chu huhhing changsa ho ding ahi, ngailut. chu inei teng ahile, avan chu ngailut chu ahi. Ijeh a nasei mun asei. Sakhi tui angaichat. Nel phaiya sakhi khu tui la kimu talou, tui ngaichat ahi na. Ichan a tui ngaichat ahitai. Hichea sakhi tabang khu ihiuve mihemte. Pathen ngailutna ingaichat dan u hi. Athupi pen ingailut hi chu. Tunia ingailut hi athupi pen hi kiti nan le ahethei lou in ti. Mi khat hi alom e kati hile, ama dinga ngaikhoh pen chu ipi hite, sum ahite. Hilou pi chu. Haithei talou pi chu alom kame le. Ama dinga ngaichat chu coat suit ham. Hilou pi chu. Tui chu hai na. Ahinna dinga chu ngaichat. Eiho dinga jong ihinna diuva, lhagao a ihinna diuva, angaicha pen chu ngailut ahi. Hichan a chu ngailut ahi. Tahsanna le kinepna kiti hi eiho a mihemte chan ding, mihemte phatchomna ding. Eima phatchomna ding ahi. Hinla ngailut iti teng ahile, eia ding behseh lou, midang chan ding ahi. Hijeh a chu, tahsanna le kinepna sanga ngailut hi chungnung ahi. Keiman ngailutna kanei katia le, koiham khat chu kaga hehbol ding, kaga kithopi ding, kaga panpi ding tina ahi chu la. Na. Tahsan chu le keia ding. Kinepna jong keia ding. Ngailutna kiti popo le mi a ding. Tahsanna le ngailutna hi mihem a hi, ama mi hi mihem a dinga um. Hinla ngailut kiti pa hi divine, love is divine, Pathen ahi. Hijeh a chu tonsotna um. Leiset chunga hin ngailut jong um thei jing tin, tahsan jong kinep jong um jing. Hinla vangam ilhun ni teng le tahsanna anei talou. Ajeh chu tahsan ho themchan nei ta jing. Tahsan kiti chu imu lou khat tahsan ding, Pathen imin a kimu ta ding chu na. Tahsanna um talou. Kinepna chu vangam in kinepna kimu ta ding chu. Kinepna um talou. Vangam in kinepna ngailutna kimu ta lai ahi. Hijeh a chu ngailutna chu um pen. Tunia ngailutna inei pau, Pathen a kona inei pau chu. Theng lou, bukim lou. Nikhat teng le, ama toh kimaipoh a kimuto ding na, chamkim lou. Bible, First Corinth bung 13. Ama toh kimuto teng le, chamkim lou ta, kichen ta imuto. Bible in, na galmi ngailu ati. I galmi ti kingailu, ha thu la na. Na galmi jong ngailu e. Christian te, Pathen mi lungsetna he ho, Pathen mi ngailutna nei ho chun, heng le kom seh ngailut ding ahipon. Ama houbung mi seh, ama khosung mi seh ngailut ding ahipon. Galmi jong ngailut ding ahipon. Meitei te lah a ngailut chu, ani ka sit le ei dan le le ho ka mu. Na. Ka in ka lou suhmang ho ka mu, iti ka ngailut. Meitei te ngailu dinga chu Pathen in eikou na. Naga ho ngailu dinga Pathen in eikou. Ei that u hen lang, ei dal jam jong leu sopi te ho. Iham tia amaho chu ahung a ei that dinga hung keng le, kiven ding chu ahi nai. Ahin Meitei te chu lungthim a hi, asia do lungput na, Naga te chu lungthim a hi, galmi a gel le. Hiche chu Christian te hi ti dan hung hi pi lou. Hijeh a chu Christian hi pi lou ahi. Tunia Meitei te u taopi, eiho seh seh pi. Meitei te dinga jong i taopi, eiho dinga jong i taopi. Pathen in ahetsoh kei thei jouse. Aphalam a chalhah thei dinga i taopi na. Ahile, Meitei ho chu ngailut ding kiti vang chu. Ahung uva ahile. Meitei te bolcha masapen chu kei chu. Min eithat dinga hung pa chu kiven ngai chu. I khu i ven sumang dinga hung pa chu kiven ngai chu. Ahivanga chu, ase a hung bol chu ima chu sopite, i kiven diu bol na. Eiho chu Meitei ho lai thai le le ti ti ngai chu. Tuni hin, gel u hitin. Tahsan chate ho dinga chu ti hi. Pathen ka ngailu ti hi leiset chunga tamtah um. Hing le kom ngailu jing hi ti aum e. Hinla Pathen ichan a i ngailut uvam ti pa hi. Ipi a chu kite ham itile hing le kom i ngailut nauva chu kite. Mi khat in Pathen ka ngailu ti henlang, a insung a sopi a hing a kom ngailut ta tale, ajou sa na. Ajeh chu, Pathen a ngailutna pa kitena chu hing le kom ngailutna chu. Abol thu hilou. Akama ka ngailu ti. Hijeh chun, tuni hin, eiho hin, koima i khen lou ding. Pathen chaten, Pathen tahsan jouse hi, i sopi a i gel. I gamsung hi ka vet le kikhenna tam behseh, lamkai hi kei cheng kha lou kei. Kha ni ni ka hi. Group atam dan dan, hoa jong group, group ngen na. Civil society organization jong tam, tam. Tahsan chate ho. Leiset a boundary kisem ho, hiche kal lama eiho Pathen cha ahi. I sumil lou. Christa houbung Pathen insung kiti. Christa houbung kiti kiti a Pathen insung kiti. Pathen insung mi chu koi ham iti a le Jesu Christa tahsan a huhhing thua kisan jouse chu Pathen insung mi. I sei kit lou a le Pathen insung mi sukeh thei. Hia chu eiho, amaho, eiho Pathen insung mi, amaho Pathen insung mi hilou mo ti ti te. Atahsan jouse chu lhagao khat cheh ahi. Pathen lhagao khat inei u hi, insung khat ahi. I kingai. Bible in hichea Jesu Christa tahsan ho jouse kingailut ding kal lama eitepna chu galmi jong ngailut. Hiche galmi gei ngailutna gei pa chu Pathen ngailutna gei hon. Hijeh chun tunin i lah phat in aseidoh dan kathem pon, kalunga um thil tamtah aumin, hijongle aphondoh dan kathem pon, kaseidoh pen nau chu, ihinkho uva hi Christian ihung hinau jong sot tan, Pathen a konin phatthei jong thum thum behseh tapon. Pathen in eipeh ho jong hi avangse. Kaloipa Khoilen tama kom khat aumin, aman asei. Pastor pa kamu don. Nangho Kuki ho na, ama kom kasei le atu ya. Nangho Kuki ho kalungdon na tahsan. Mi hijat a lah lang jong jing mai te hin gal sa. Khutdoh koima chan. Kavet le, bank account a hi sum hi tamtah tah na kikoi ma. Keiho kom ho vang hiti phai a kon ei kidal bang le. Khut kadoh bang. Tuni chan a Pathen in eilungset dan hi. Relief camp a um ho jong metui lou jeh a kitom a dalha lai. Relief camp dalha thei chu pha na. Alona jing lou relief camp a chu um ding bou hi. Relief camp a metui lou kithin thei chu ahi le. Atui jep chon te nei ti. Pathen in eingailutna bou chu. Gal hibang in nei uva. Apatna pat tuni chan gei, isim a, ivet ngai thei uva lou. Volunteer ho jeh a huhdoh kahi ti thei. I thingnoi ho jeh a tuni chan a huhbit ive ti thei. Pan ala ve sopite ho. Sum aja din pan ala ve na. Hinla galmite ho khu asang asang mi tol ahi, eiho volunteer ho jakhat chan ni. Ipi ti ijo ding. Pathen ho. Ahile, tuni chan geiya galjam ho jong Pathen in aumpi in. Gam le go jong chan gam khat in ihuh uvin, idinmun ho jong hi pe le Pathen in hiti a ati tina hi kikai le neo le. Eiho bol theina chu kilungto be bol u te tiuvin ihung kihou uva le, hung thah khat pon le. Gal sat thei mong mong hi. Na. Ahin, ikinep lel lou ding. Pathen het louva sukhat cha poi. Thil jouse chunga vaihom ahi Pathen. Aman mu. Israel te chingpa Pakai Pathen chu kisep thu le kijam thu. Israel chingpa Pakai Pathen chu alulhu ngai poi. Alulhu kah toh sesu thei, ama lulhu ngai. Sun jong le, jan jong le. Hiche Pathen chu eiho Pathen. Tunia hi, Pathen in gal eijosah diu ahi, angaicha chu ipi ham ti, ichan a Pathen ingailut u ham ti pa vang hi, Pathen in avet thei. Ama ngailu lou te chu Pathen in ahu thei lou. Aman eingailut u, ahu dinga hi ready aum. Eihon ama ile ngailut lou vang, eiho dinga chu aman na kitoh thei, na atoh thei. Akhut a kitan bong poi Pathen chu. Na, eiho kithopi thei lou le thei. Hinla akhut alhan thei. Kidemna pailha u te. Aphalou jouse pailha. Leiset thu jong hi hagel tapou. Pakai, kangailut pen hung ve ti pa. Itaonau hi jing. Pathen chu ngailu leu hen. Ama hatah a ingailut teng uva. Ingailut ho chu apha pha kibolpi chu. Hilou ham? Kei jong imacha kanei lou, galjam kahi. Ahivanga, kachate kalungset dan thu. Hepa, genthei chu thu. Kachaten kapan sum anei e ti khan te ta, mi koma sum kaga thum a chula, neh thei katoh chu. 10, 20 man kachoh ding chu bana kakihou chu. Ahivanga kalungset chu chate kangai chu. Min hepa ti le, iti kati chu na. Eiho jong tabang Pathen, eihon ichate ingailutna sanga eingailu uva Pathen inei chu. Eihon ngailu tah a mai bel uva, Hepa, kahiti tai ti, um thei lou ding Pathen. Aman vantil sang som sang ja le, che nati le, apet pet na bol jing te, sang som sang ja vantil. Na ngailut lou le ma an som. Hiche tah a chu kikhel hi chu. Hijeh chun ngailutna hi athah pen gei. Pathen ngailutna pa hi nei u hitin. Khat le khat kingailu hite. Isei kit um le kingaidam u hitin, isei phat te ho Pathen in ichan cheh uva Pathen in phatthei boh tahen.